Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 25. Numanag parabor ka, rumangay ka. Tulungam ti padam a tao, kat tulungan na kamet. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Maruruda, manon nga oras taan nakatugaw dito eh. Awan matlangan dya order ta. Una jay waiter, aguray tayo ti 15 minutes, talupun dapay. Gankas makita mat, adu ti customer ta. Awan bibiyang ko no ado ti customer. Mabisina kon, iso anas ken nga iserve dan jay makan. Unay kalakid din aya bakat. Nalakakang agpungpungtot. Kan may sa, 5 minutos tapay lang mat nagtugtugaw dito eh. Manon nga oras para kanya. Bakit? Happy anniversary. Kunakbot ngamin kani ka asaan adito'y a restaurant ti pangananta. Angam ipilit mo mat. Kita man, nagbayag ti serbisyo na. Fine dining dito eh, bakit? Iso dito'y tinangawisakan ka. Tanapintas ti ambience na. Basta, mabisina kon. Inka i-follow up dya order ta. Ne, detam gayam ti order ta. Iserve dan. Makangagkanyak dagita a waiter. Oh, Jun, apay asaan kami tinagtagtagal yan? Awan, Nasaktan ka kadiga po iti panangungot kada tayi babae a customer? sa anak namin na nairwan ang mapagpabainan. Nasken ama irwam kan. Kasta talaga ditoy. Ado dagiti na reklamo a customer. Imbagkan ka tanabayag ka, kan narwam ka. Ditoy, nasken anapuskul ti rupam. No sensitive ka, awan ang. Awan lang rod kwarta ko. Puntan na pa iti customer. Ay, nadala ko mamaitulong ko kan. Awan pa'y pamasahe nga agawit kit diya. At trabaho takit din. Ang mga numakita na ka dito'y na istrikto ang manager. Ung tanda ta, sapay may samot dayjay ang istrikto. Ay, masa talaga tiluto na dito. Wan nga rod, awan makunang. Awan ng terorod mo. Tanabsog, kanap nagkaanangan. Mabisinak lang amin itay. Ang tuloy ba niya yun, sir? Ma'am? Agyaman kami. Oh, atoy, para kan ka. Tip mo. Thank you, sir. Agyaman ha. Arnel, dakil samot unay dya inted mo at tip ija waiter ija restaurant. Manulaan mat nga, jay talugasot. Inikamla ko man iti 50 pesos. Narigat ti trabaho ti waiter, bakit? Napadasak na itan. Tanagbalinak mat a waiter edi. Ay, di mo laan mo. Amangan no isugal na laang dayjay a kwarta nga inted mo. Tinapatag, nang tedak ititip na. Oh, Apay nga insardang mo tilugan. nakitak jay ubing a pagpapasyaynak iti sapatos ko. Dayjay man oh. Kat, anya ko maita. Inaklay pa siyan ti sapatos ko. Urayan na kung dito'y, mabiitak lang. Pakpakawan ti aguray. Mapanak nga ron ag shopping dita mall. Adan pamasayam nga agawid, Jun. Adan, imbaglakit din. Tayo nagkanlang ititip dya customer. Oh, kita ang manday ta. Kunak na magmag na akong agawit. Nasimpot siguro dyan ang tid ititip kan kanya. Panagkunak at nasingpet. Sana kasi iti misis na naungat. Nasaya at tada pa yun pamasahim ang mapanag-eskwela inton bigan. Bungarod, sapay ko ma, kaumadupay ti kaskan ko na ama nagpulong. Dagita ti ginatgatang mo. Wen, badbado kanday to'y bag asa nga 10,000 a pesos. Ay, unay ka magtan bakit.
Nagadupay lang tibag mo asaan mo nga usaran ije balay. Ay, Juan. Naka-display lang Jay. Kan nagano tibadom ang nakadulin lang ije cabinet. Dagito'y nga minti uso ita. Oh, anya? Naipashine mo ang dagiti sapatos mo? Wen. Kita mo't nagsilangan. Kat, manungay timbayad mo ijay ubing anang shine iti dayta. Nalakalang matisingirda. Ninayunak takno at daigatang na itikanan na. Ay, sika talaga. Iso ka ta kay kayat da kaaluklukwan. Tanaglaka ka mo't amalukloko. Tumultulong aklang bakit? Ala, intan, agawit nan. Taamangan no makakita kan tumanan iti agpalpalama kat mapanmumanan ikan iti kwartana. Ay, Arnel, madimot tinalabas ama nagtulong. Abuswenda ka? Kasla saan kamot ang naglinis dito'y balay? Ay, naglinis akmat, ma'am. Kita aman dagito'y paladpad. Nagtapok matlat ta. Kadno pinunasak mo't dagitan, ma'am. Punasam, ulitan. Jack kaya't tinakataptapok abalay. Amo matday ta. Uwan, ma'am. Ma'am. Mabalin ka iti bumali. Anya? Bumali ka manen? Ay, saanak akontento iti trabahom. Agtrabaho ka pa'y. Kansay saya atam. Nagsadot ababaunan. Ay, inong tamanan ni Nana Pasita? Kasano ajak ungtan? Kat nagtapok mat dagiti paladpad ti balay. Hindi ka lamas yan. Kat nagano ti impaaramid mo kankwana. Rumbang lang. Tas suswelduan tamat. Pinagawid mo kuman tani. Malamateng. Saan ang mabaling nga agawid? No di na pa'y nalpas ti ipapaaramid ko kankwana. Hindi ka lamas yan. Maasyan ka, itikas dyan. Nagsadot. Adda pa'y laganas na bumali. Inikam kuman Saan ang mabalin? Agtrabaho pa'y nga una. Urayan na ti sweldo na. Sikakit dimat. Sa dino ti papanam? Nakagtimplay ti kapek. Anya? Nana Pasita, agpunpunas kayo pailaan. Malaman. Kasta nga minti imbaga ni ma'am nga aramidag. Sakbay nga agaawid Agawit kayo. Tani, malaman. Narigat numarabayan kayo itidalan. Uwan, sir. Sapay magmagnaak nga agawid. Tananginamat nga rutipli, tay. San abali nana? Ikan ka iti pagpleten. Agyamanak, sir. Ay, gayam. Bumalbali ka kano? Uwan, sir. Awan igatang ni iti bagas. Gaputan nagagat, kanasaya at kaababaunan. Oh, ato iti 1,000. Ay, agyamanak, sir. Ikisayon tulaangan iti sumaruno aswildo. Sana, nana. Tulong kunday takan ka. Ay na, sir. Talaga mo't anagsayaat ka. Amin ko mga amo, katkaskan ka, sir. Ala, sige. Agawid ka, nana. Isardang munday ta panagpumpunas mo. Kinasarita nakdi manager itay. Nasken ka nga isagana tayo ti conference hall. Tadag meeting di ta inton umay asabado. Kasta ka ni? Iso asika ti kinasarita. Tamok anagagat ka. Dagiti daddo mga min awaiter. Nagsasadot da. Di mo piksahan. Amangan namang nagda ka. Nangangato ka no ti saan dagiti umay ag conference. Ay, naskan nga rin nagsagana tayo nasayaat Nagadungarod ti ipapaaramid ni manager. Hala, di kagdanag. Tulungan ka. Imbaglakit din tadda ka. Dakkel ti may tulong mo kanya. Bakit? At the conference mi inton Sabado. Umayak mo ta? Da kami lang tinasken nga umatindar. No kasta, awi sa klaangan dagiti gagayam ko. Tagmadyong kami dito balay. Saan kumamot akasta? Bakit?
Saan arumbang apag susugalan dito'y balay? Nagadulakit din ay abawal kan ka. Bakit? Ado dita dagiti tattao ang mabalin mo at tulungan. Saan mo kumaagastusan laang ti kwartam, iti awan kaasaskan na abanag. Agdal na ka man. Kwarta, tigas gastusak. Iso asaan arumbang nga agsao ka iti kasta. Sige. Aramidam ti kayat mo. Ngam ibagbagaklaan ka. Nastken at tumulong ka itipada matao. Nang nangruna dagiti agkasapulan. Kat ti Diyos to ti makaam mo, amang subadkan ka. Naiserve ka di amin ng amakan dita conference hall? Wen, ken amok di may sa participant ijay. Kasano mam-am mo? Malagip mo ka di customer tayo hindi nga agasawa, anang ititip ka niya. Ah, wan, malagip kun. Nangatugayam ti saad na iti kumpanya. Isumit lagayam nga adda dito'y conference. Kung nakitian mo nalipatan na ko, kinablaawan na pa'y nga ron. Naanos at talaga ano kasta. O sige nga ron, panawan ka bay. Amangan na dapay dagduma ka sa pulan da. Mas ka namalpas po ito trabaho ka. Tapno maatindarak pa iti klase ka. Excuse me. Anya ka di tayong tinagan mo? June, sir. Kanayon ka ang makita dito'y a restaurant. Siyakmat ni Arnel. Supervisor ak dito'y akumpanya. Nalpasan ti konferensyo, sir. Nag-aawid na nagiti kakadwayo na duma. Huwag nga rod. Kat gaputa si katinangas asikaso kada kami. Oh, Antoy, tip mo. Ikanak manan iti tip, sir. Una. Agyaman sir. Kinapod na working student tak. Kastagayam. Ket daytoy tulong mo kanyak, sir. Dakalabanag. Agyaman sir. Apay ang nakatugaw ka dita? Agin inanaak-laeng, ma'am. Tanasakit isikat, kantumag ka. Nagkunakan ka nga aginana ka? Suswelduan ka tap nagtrabaho ka? Kasya na ka di, ma'am. Tatalo akad sa aran dati impalinis mo, abalayaw. Agreklamo ka? Saan, ma'am? Pumanaw ka no naumakan. Ado di tati mabalin ko nga alaan ababaunan. Saan lasi ka? Ay, isa anak nga krik-reklamo, ma'am. No kasta, tumakder ka dita kat ituloy mo ti agtrabaho. Uwan, ma'am. Di mo kiskisayan dagiti makan ijeref. Tamok ti bilang dagijay. Uwan, ma'am. Danom laang ti inumag. Nasaya at mat no kasta. Congrats iti grand opening daytoy nakapimpintas a restaurant mo, June. Agyaman ka. Ay na, natrabaho. Nagano tinagastos ko dito eh. Ngam sulit mat. Kita man, umunapay lang ang apan ang lukat mo. Nagadon ti customer mo. Ay, ungarod. Napuno ti parking area. Lugan dagiti agkakatano ken babak ng atattao ko nama. Ungarod. Imawag pa ita ni Mayor nagpa-reserve. Kadwa na kano ti pamilya na nga umay mangan dito eh. Os, kinauman data. Customer mo pa yung gayam ni Mayor. Isong ro ti padpadaanak. Waiter ka lang idi. Ngam ita, asensado kan June. Ada yun tinagteng mo. Paragsakan nak, Mayor. Tadi to'y restaurant ko tinapilim apanganan. Ken kadwang pa ti pamilyan. Nadamag ko nga na grand opening ita dito restaurant mo. Ket bigbigak ti kontribusyon nyo ang negosyante dito'y lugar tayo. Tapno dumuras ti ekonomiya tayo. Dito'y ang lugar tinapili. Tadi to'y ang anayan. Ken dito'y ang adimakal. Kasta ka di? Kinapuno na, Mayor. Waiter at idi, ijedaan a restaurant dita sentro.
Ubingak pa idi. Malagip ko, katag siya saynak iti sapatos idi. Kanayon ko amalabsan di dakdakamata ma restaurant. Ang daksang gasat, tanalugin mo't di restaurant. Aging ganang recap, Mayor. Ket adtoy ka ita. Sikan ti aking kukwa iti daytoy kadakkalan a restaurant dito'y lugar tayo. Nay, bakit? Apay asim marteng ka dito'y sangwanan ti restaurant. Ay, malagip ko lang idi kapigpigsaan ta. Naadupay ti kwartata. Kanayon ta amangan iti nagngingi na a restaurant. Bakit kan lakaitan? Kanawanan kwartata. Kaya't kuman, amangan ta kuma iti restaurant. Nga awan kwartata. Nailako ta dagiti sanikwata. Ultimo balay. Gapo kanya. Gapo iti nakaro a panagsugsugal ko idi. Basol ko no apay nga agrigrigat ta ita. Basol ko. Nanay, agpaigit ka. Adarumwar alugan kita parking area. Ay, kalsada gayam da ito'y pagtaktak dorag. Nakita ka matlaangan, sir. Siya ka di tidakdakamatam. Wen, sir. Sika. Di na ka din malagip? Saan ka malagip? Anong kasla nakit-kita ka din? Siyak idi di ubing at taga-shine iti sapatos mo. Uray no naglinis da iti sapatos mo idi, ipashine mo kanyak. Kat titangdan ko, igat-gatang ko iti kanek. Si kaday dyan nga ubeng. Nasaya ta malagip na pay, sir. Iso ka diti asawam? Umay kayo. Mangan tayo iti dayta restaurant. Tagsasarita tayo. Malagip na pay ka di? Jakman ammo. Duapay nga ado ti makam-am mo kanya. Ti dinto nabayagan a retirado ak. Kan may sa lakaya ko. Siyak di waiter iti restaurant. Akanaan nyo apanganan idi. Dua kayo iti asawam, sir. Kasta ka day. Kat ita. Sika ti akin kukwa iti daytoy a restaurant. Udno day ta. Jack malipatan nang iti nasasaya at ngayon naramid mo kanya. Isong ita. Kaya't kayo matatulungan. Nangag mo bakit? Dagiti tinulungak iday. Baligi daitan iti biyagda. Wen, kat nasaya at unay ti Diyos. Agamo tayo matgayam. Talaga ang nagbasit ti lubong ako nada. Numa nagtulong ka, sigurado ati Diyos, bendisyonan na ka. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DLZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.